Nunatsinni nukissiuutinut pilersuinermi ajornartorsiutit ukiut tallimat ingerlaneranni pingasoriaatingajammik amerlisimapput. At det er bekymrende for mange. Suleqatitsinnut akisussaassuseqarluartorpassuarnut ernumanartuuvoq. Nalunagu atortorissaarutinik qangali iluarsaassiariaqarsimagaluarnerput. Atortorissaarutigut ingerlaqqarput. 2027-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut siulliullugu sammissavarput, isiginnaarluarisi. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep ullaap tungaani saqqummiuppaa. Siunnersuummi pingaarnerit ilai takusaqarfigissavagut. Suliassaqarfinnik sisamanik, tassa ilinniartitaanermut, angallannermut, innuttaasunut, kiffartuussinerup pitsaanerunissaanut, inatsisitigullu isumannaatsuunerup pitsaanerunissaanut nukittorsaanissamut 318,9 millioner koruunit aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi immikkoortinneqarput. Siunnersuummi pingaarnerit ilaat makkuupput. Inuiaqatigiinni inuuniarnikkut atikkagut pingaaruteqartorujussuartut isigivara meeqqat angerlarsimaffiit avataanut inissitat immikkut suliarinissaanut 25 millioninik immikkoortitsinerput aammalu meeqqanut inuusuttunut inersimasunut pisariaqartitsivissortunut attaveqarnissamut periarfissat Tusaannga aqqutigalugu aningaasaliinikkut annertusaaffigineqarnerat. Aamma angallannikkut sineriammi atikkat pitsaaliornerisa aallartinneratut isigalugu immikkut 100 millionilikkaanni aningaasaliinerput Qaqortoq mittarfianut 250 millionit aammalu nunat kangiani Kujataanilu angallannikkut unammillernartut inuiaqatigiinnilu oqallisigineqaqisit 20 millioninik aningaasaliiffigineqarnerat. Utoqqalinersiallit amerliartorput suliffeqartullu ikinnerulerpata akileraarnikkut isertitanut aamma sunniuteqartussaasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup aamma saqqummiuppaa. Utoqqaat utoqqalinersiallit amerliartornerat inuuneqqortusiartornerpullu akeqarpoq soorunami, qujanartumik inuuneqqortusiartorlutalu utoqqartaqarluassuugut. Kisianni taassuma aamma malitsigisassaagamiuk nalaatortumik sulisartut akileraartarnikkullu nappatigisagut ikinnerulernerat. Taamaammat naalakkersuisuni suliarisimavarput inuiaqatigiit aningaasaqarnerat utoqqaallu amerliartornerat, immaqa imatut oqaatigalugu aningaasartuut qaffakkiartortut aningaasaqarnerpullu ingerlaqatigiilersikkiartuaassavarput. Imatut ukiut tamaasa immikkut tupattaqattaarluta aningaasartuutissanut naatsorsuutiginngisamik akileerujussuaqattaarnata imaluunniit amigartoorujussuaqattaarnata. Taamaammat ajornanngippat aalaakaasumik aningaasaqarnerput suliaralugu ingerlassimavarput naalakkersuisut sinnerlugit. Inatsisartut inatsisissaat siunnersuut naalakkersuisunit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup aningaasanut inatsisissatut siunnersuut amigartoorfiussannginnerarpaa. Ukiuni sisamanut tasitamik tassani 80 millionit missaanni sinneqartoorluta maannakkut siunnersuut naammassivarput. Taanna sinneqartoorut Inatsisartut aammalu partiit tamarmik isummersoqatigalugit suliaralugulu inississavarput. Imatut isigisariaqarpoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuut naalakkersuisuniit saqqummiunneqarpoq, taava Inatsisartut partiillu tamarmik inuiaqatigiillumi sinneri tamarmik isummersorfigiumaarpaat. Naalagaaffeqatigiit tassa Danmarki. Nunatta karsianut isertitassat oqaluuserineqalermata tassani nutaarsiassaqanngilaq. Aningaasarpassuupput. Naalakkersuisut Danmarkimut siorna isumaqatigiissutigisaat 1,6 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq erseqqissaatigineqarpoq. EU-p iluani. Saniatigullu EU-p nunatsinnut 2028-miit 2034-mut tapiissutini marloriaatinngorniarlugit pilersaarutigigaa EU-llu nunatsinnut 4 milliardit koruuningajannik tapiissuteqarnissani kissaatigigaa naalakkersuisup oqaatigaa. Nunat avataanit aningaasaliissutit qaffangaatsiarujussuarnerat EU-miit aammalu danskit naalagaaffianninngaanniit inuiaqatigiit ineriartornerannut aammalu kiffartuussinik ataatsimut eqqarsaatigalugu aamma peqqinnissaqarfik eqqarsaatigalugu pitsaaliuinerit annertoorujussuarmik aningaasaliiffigineqarpoq. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip saqqummiunneqarnera KNR-ikkut ullaartoqqaannartumik aallakaatinneqartoq nittartakkatsinni tamakkerlugu isiginnaarsinnaavat. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sullissivimmi MIO-mi aningaasanik atornerluilluni peqquserluttoqarsimanera peqquserlunnikkullu allagaqaasiortoqarsimanera pasitsaanneqarmat politiinut suliassanngortitsisoqarpoq. Sulisup tatigineqarluartup atorfini ukiuni arlalippassuarni atornerlussimagaa suliffeqarfiup iluani maannamut misissuinerup takutippaa. Aningaasat peqquserluutigineqartut amerlassusaat maannamut missiliuneqarallartut 3,5 millionit koruunit sinnerpai. Meeqqat pillugit oqaaseqartartoq pakatsisimaqisoq Stine Sværd MIO-p nittartagaani tusagassiorfinnut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Suleqat tatigisaq aningaasanik annertoorujussuarmik peqquserluuteqarsimanera paasigatsigu MIO-mi suleqatikkalu assorujussuaq tupaallappugut. Aningaasammi meeqqat pitsaanerpaamik atugaqarnissaanut pisinnaatitaaffiisalu qulakkeernissaanut atorneqartussaagaluarput, Stine Sværd oqarpoq. Piffissami 2021-miit ukioq manna ilanngullugu pisortat aningaasaataanik eqqunngitsumik pikiliussisoqartarsimasoq maannamut misissuinerup takutippaa. Imalu Stine Sværd oqarpoq. Pasitsaasineq tigussaasunngormat eqqartuussisuuserisut suleqatigalugit suliaq ingerlaannaq politiinut nalunaarutigaarput. Kukkunersiuisunillu suleqateqarluta tamakkiisumik misissuinermik aallartitsilluta, meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Stine Sværd oqarpoq. Suliamut tunngatillugu Naalakkersuisoqarfik malinnaatinneqartoq MIO ilanngullugu ilisimatitsivoq. Qulequtarisarput maanna tikipparput. Nunatsinni nukissiuutinut pilersuinermi ajornartorsiutit ukiut tallimat ingerlaneranni pingasoriaatingajammik amerlisimapput. Qanoq annertutigisumik iluarsaassisoqarnissaanik aningaasaliisoqarnissaanullu nukissiorfiit maanna oqariartuuteqarput. Nukissiorfimmi teknikeqarnermut pisortap Philip Sivertsenip oqarnera naapertorlugu iluarsaassinerit aningaasaliinerillu naammassinissaannut suli ukiut quliniit 15-it tungaannut sivisussuseqarsinnaapput. At det er bekymrende for mange. Suleqatitsinnut akisussaassuseqarluartorpassuarnut ernumanartuuvoq. Nalunagu atortorissaarutinik qangali iluarsaassiariaqarsimagaluarnerput. Atortorissaarutigut ingerlaqqarput. Teknikeqarnermut pisortap nunatsinni nukissiorfinni atortut pisoqaliartornerat ilutigalugu ingerlatsinermi akornutaasut amerlinissaat naatsorsuutigineqartoq aamma oqaatigaa. Teknikkimullu tunngasunik ilinniagallit amerlanerusut pisariaqartinneqarput. Vi har behov for dygtige. Kalaallit Nunaanni sumiiffinni tamani pilersuinerup isumannaatsuunissaata qaffasiinnarnissaanut sulisunik pikkorissunik pisariaqartitsivugut. Uummannami ikuallattoqarnerani atortut qanoq qajannartiginerat nukissiorfiillu aningaasaqarnikkut qanoq ilungersunartigisumik inissisimanera aamma takutinneqarpaa. Vi blev nærmest nødt til at tage alle anlæg. Uummannami nukissiorfimmik sanaartornissaq pillugu sanaartornissamut ukiuni arlalinni aningaasaliissutit tamangajaasa atortariaqarpagut. Tamanna pissutigalugu sumiiffiit allat aserfallatsaaliorneqarnissamut aningaasaliiffigineqanngitsuussapput. Ingerlatsinermi akornutit ukiuni kingullerni arfinilinni kisitsisinngorlugit takoriartigit. Septembarimiit 2020-miit ukioq manna juulip qaammataata tungaanut ingerlatsinermi akornutit nalunaarsorneqartut katillugit 808-pput. Nukissiorfiit pissutsit qanoq innerat pillugit Naalakkersuisunik ingerlaavartumik oqaloqateqartarnerarput. Det er svært at spå om Siunissaq qanoq innissaa siulittoruminaappoq. Kisianni ingerlatsinermut ajornartorsiutit ikinnerpaatinniarsaralugit sapinngisatsinnik iliuuseqarpugut. Nukissiorfiup isumalluutinik aserfallatsaaliinissamut 1,8 milliardit koruunit amigaatigigai Sermitsiamit qaammatip siuliani allaaserineqarpoq. Royal Arctic Linep ukioq manna ukiup affaani siullermi assartugai ukiup siulianiit ukiup affaani siullermi 2,7 procentinik amerlanerupput. Ingerlatseqatigiiffillu siusinnerusukkut naatsorsuutigineqartumit 10 millionit koruuninik amerlanerusunik angusaqarnerussalluni naatsorsuuteqalerpoq. Royal Arctic Linep naatsorsuutigaa akileraarutit suli ilanngaatinagit 25 millionit aamma 35 millionit koruunit akornanni angusaqassalluni. Ukioq manna qaammatini arfinilinni siullerni ineriartorneq naammagisimavarput, assartukkat amerliallapput, missingersuussisoqqaarnitsinniillu angusaqarluarnerunissarput naatsorsuutigaarput, Royal Arctic Linemi aningaasaqarnermut pisortaq Jørgen Aqi Møller oqarpoq. Ilisimatusarnerup silarsuaani Kalaallit Nunaata ilisimatusarfigineqarnerani Canadap USA ilisimatusarnerit amerlassusaatigut qaangerpaa. Arctic Hubip 2024-mut nunatsinni ilisimatusarnissamut soqutiginninnerit pillugit nalunaarusiaani nutaami tamanna saqqummiunneqarpoq. USA 2015-imiit 2023-mut nunatsinni ilisimatusarnermut tunngatillugu allaatigisanik saqqummersitsinerpaasimavoq. 2024-milu USA Canadamiit qaangerneqarpoq. Arctic Hubip nalunaarusiaa naapertorlugu USA-p ilisimatusarnermi allaatigisai ukiuni kingullerni qulini 23 procentinik ikileriarput. Ilisimatusarnermut allaaserisat ukiumut 1700 1800-llu missaanik amerlassuseqartartut Arctic Hubip nalunaarusiaani erserpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. USA-p naalagaaffittut akiitsorpassuaqarnera siulliullugu saqqummiutissavarput. USA-p naalagaaffittut akiitsui 2017-imiit maannamut marloriaatinngorsimapput, DR.dk taama allaaserisaqarpoq. Naalagaaffiup akiligassaat 40 billion dollarsiupput, tassa 256.000 milliardit koruuniullutik. Amerikami aningaasanut ministereqarfiup tamanna paasissutissiissutigigaa Reuters allappoq. Coronap tunillaassuunnera iliuuseqarfiginiarlugu naalagaaffiup aningaasanik amerlasuunik ukiut marluk ingerlanerani atortariaqarsimanera akiitsut qaffannerannut pissutaaqataasoq kiisalu Joe Bidenip Donald Trumpillu præsidentitut aningaasanut politikkikkut aalajangiineri ukiunilu amerlasuuni akileraarutitigut isertitat aningaasartuutillu oqimaaqatiginnginnerat pissutaaqataasut nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Assinik alutornartunik naggasiuteqassaagut. Puisit nalinginnaasumik inunnut qanillattorneq ajoraluarput. Aqqartartulli puisi Ruslandip kangiatungaani ataasinngormat siumugaat inuit alutorsaatigerpasillugit qanillattorpai. Allaallu aqqartartunit attorneqarnissani ajorinagu. Tamanna nalinginnaasuunngitsoq immap iluani timersortartut kattuffianni nunap immikkoortuani siulittaasup Dmitri Anaskinip oqaatigaa. Puisinniarnissamut aqagu sila atoruminassanersoq tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqarpat paasisaqarfigisinnaavat. Qanorooq tamakkerlugu isiginnaarsimanngikkukku unnummut nalunaaqutaq 10-nut isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisitoq.